Selle kevade suurüllataja. Kutsehariduse võistlussaade Noor Meister alustab. Kas te olete valmis? Jaa! Siin pole koos lihtsalt sossepad ja asjaarmastajad, vaid kuldsete käte ja terava mõistusega Eesti noored kutsehariduse õpilased. Kes on meie parim ehitusviimistleja? Kokk, graafiline disainer või hoopis mehhatroonik? Pinge on halastamatu ja kaalul on pääs rahvusvahelistele kutsemeistrivõistlustele. Saatejuhina rokib Laura Prits. Tähelepanu, valmis olla ja... Noor Meister. Laupäev õhtul kell 8:30 ETV2.